wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alim ulama, pengerusi majelis, hadirin hadirat, muslimin muslimat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita, amalan-amalan yang boleh memasukkan kita ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. La tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Jangan pernah mengecilkan perbuatan baik walaupun syai'a, sedikit. Apa itu? Antul qiya akhaka biwajhin talqin. Engkau berjumpa dengan saudaramu dengan wajah yang lepas. Talaqa, tolak, lepas. Talaqa, tolak, wajah dia lepas. Apa makna? Wajahnya cerah, bukan macam wajah orang yang terikat dengan tali, maka wajah dia lepas. Hadis yang lain yang semakna dengan ini, tabassumika fi wajhi akhika sadaqah. Senyummu ke wajah saudaramu sedekah. Selama ini saya tahu senyum itu ke wajah saudara. Malam ini ke tabung-tabung pun boleh juga. Maka amal di antara yang boleh menyampaikan kita ke surga adalah idkhalus surur fi qulubil mu'minin, menyenangkan hati orang lain. Makanya dalam Quran dikatakan qaulum ma'rufun, cakap yang elok, yang baik, menyejukkan hati, khairum min sadaqatin, lebih baik daripada berbuat baik, yatsma'uha adza, berbuat baik banyak tapi menyakiti hati orang lain. Seelok-eloknya buat baik banyak, hati orang tak sakit. Tapi yang lebih parah, sudahlah tak buat baik, hati orang sakit. Awak kenapa tak buat baik? Saya memang tak ada buat baik, tapi hati orang tak ada sakit. Pertengahan, dia banyak buat baik tapi hati orang sakit di bawah itu. Hati orang tak ada sakit, dia pun tak ada buat baik, maka tak ada yang dapat dia bawa menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengapa masjid itu tegak berdiri? Kalaulah bukan kerana aku yang membina masjid itu, kalaulah bukan kerana saya yang memberikan tazkirah di masjid itu, maka kata Allah dalam Quran, khairum min sadaqatin yatsba'uha adza. Kata Nabi pula dalam hadis, ada 3 golongan. Salah satu, la yukallimuhumullah yaumal qiyamah, dia tidak akan diajak bicara oleh Allah pada hari kiamat. Wala yanzuru ilaihim, dia tidak akan dipandang Allah pada hari kiamat. Wala yuzakkihim, dia tidak akan disucikan, diampunkan Allah. Walahum azabun alim, dan dia mendapatkan azab yang amat sangat menyakitkan. Siapa dia? Mannan, orang yang mengungkit-ungkit, mengungkap-ungkap pemberian perbuatan baik yang pernah dia lakukan dulu. Kalaulah bukan kerana aku yang menyekolahkan anak yatim itu, kalaulah bukan kerana saya yang membantu pondok ma'had itu, kalaulah bukan, dia kata semua aku. Aku bahasa Arabnya ana, orang yang selalu menyebut saya, aku. Ananiyah, kesombongan, keangkuhan, kerana aku. Bila ada kawan, sahabat, kerabat, jamaah kita sikit-sikit bercakap aku, sikit-sikit berkata aku, maka sampaikan kepada dia, hai saudaraku, yang selalu menyebut aku dalam Al-Quran itu ada 4. Yang pertama, ana rabbukumul a'la, aku Tuhan yang maha tinggi, Fir'aun. Yang kedua, innama utituhu ala ilmin indi, aku kaya kerana akal dan usahaku. Siapa dia? Qarun. Yang ketiga, khalaqtani min nar, aku dari api, wa khalaqtahu min tin, engkau dari tanah. Aku lebih mulia, aku lebih hebat, aku lebih kuasa. Siapa dia? Syaitan. Fir'aun, Qarun, syaitan. Lalu yang keempat siapa? Awaklah yang keempat.
sikit-sikit aku, sikit-sikit aku, kejap-kejap saya, kejap-kejap saya. Maka kita selalu berkata, mengapa ini hebat, megah, mewah? Kerana kami hamba-hamba Allah. Maka sembahyang istisqa, minta hujan, tidak sendirian tapi berjamaah. Supaya apa? Supaya andai hujan turun segera selepas sembahyang, orang tak dapat berkata kerana doaku, tidak, tapi kerana kita berjamaah. Andai sudah 2 hari 3 malam sembahyang istisqa dilakukan, hujan tak juga turun, dan tiada seorang pun boleh menyalahkan ni kerana imamnya tuan fulan lah maka hujan tak turun-turun. Tidak, kerana kita bersama, doa ini belum juga dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Kadang kita ini mengaku bertuah, kata orang Melayu, tapi sebenarnya kita menumpang tuah orang lain. Banyak perbuatan baik orang lain, kerana itulah azab tak jadi turun. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Azab tak turun kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada di tengah mereka. Hari ini dia tak ada di tengah kita. Mengapa kita tetap juga na'udzubillah azab tak turun? Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tak turunkan azab kerana masih ada lagi yang bermunajat di tengah malam. Dia lawan tidurnya, dia lawan syahwat matanya, dia bangun, dia ambil wudu, usalli sunnat tahajjud raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu dia pun beristighfar, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kerana istighfar orang itulah, tapi dia tak pernah hadir ke hadapan. Dia tak pernah berkata, akulah wali Allah, akulah pemberi tazkirah, akulah yang membawa orang ke jalan Allah. Tidak. Dinding ini kokoh, kuat, besar, tapi yang tampak di luar adalah yang paling lembut. Apa dia? Pewarna. Padahal di dalam itu ada besi, di dalam itu ada batu, di dalam itu ada macam-macam yang kuat-kuat, tapi yang kuat tak pernah tampak ke hadapan orang ramai. Malam ini yang tampil ke hadapan kami bertiga saja, tuan imam, tuan pengacara, dan saya pemberi tazkirah. Tapi orang ramai tahu ada malam ini kajian, bukan kerana saya tak pernah bagi maklumat. Orang di persekitaran masjid tahu, sebab ada yang bagi maklumat melalui Instagram, WhatsApp, dan maklumat lainnya. Mereka tak kita kenal, mereka kita tak tahu, tapi mereka dicatat malaikat sebagai orang yang pernah berbuat baik. La tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Jangan engkau kecilkan perbuatan walaupun dia sedikit, kerana perbuatan yang baik itu akan besar di hadapan Allah kerana niat yang baik. Rubba amalin saghirin, berapa banyak amal yang kecil, yukabbiruhun niyah, dibesarkan oleh niat. Wa rubba amalin kabirin yusaghiruhun niyah, berapa banyak pula amal yang tampak di mata besar, dirasa amal itu akan menolong sebesar bukit Uhud, tapi ternyata dia dikecilkan oleh niat. Maka kita luruskan niat dalam beramal. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Jadi dalam beramal ini maka kita tunjukkan bahawa kita beramal kerana Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika Nabi sedang duduk bersama sahabat. Halaqah. Halaqah artinya bulat, melengkung, melingkar. Nabi di tengah, sahabat berkeliling. Halaqah. Tak lama sedang halaqah, datang seorang lelaki, air wuduknya basah di wajah sampai ke ujung janggutnya. Dia tenteng selipar, dia pun masuk. Kata Nabi, tuan-tuan, sahabat-sahabat, bila engkau ingin menengok penghuni syurga, itulah dia orang yang masuk itu ya Rasulullah. Ya, itulah dia penghuni syurga. Maka sahabat merasa heran, apa kelebihan dia? Dia bukan Abu Hurairah yang penghafaz hadis, dia bukan Abdullah ibnu Abbas yang pernah didoakan Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil, dia bukan pula Sayyidatuna Aisyah isteri Nabi. Dia manusia yang tak dikenal, nama dia pun tak siapa. Tapi bila engkau ingin tahu penghuni surga, itu dia orang.
Sahabat datang ke rumah dia, bertamu boleh 3 hari 3 malam. Lebih daripada itu sedekah. 3 hari 3 malam hak kita kepada sahibul bait. Dia tengok makannya biasa saja, dia tengok tidurnya tak ada berlebih kurang seperti manusia kebanyakan. Ini orang kenapa Nabi kata penghuni surga? Sembahyang dia biasa saja, ibadah dia biasa. Pada hari ketiga ia pun disoal, Tuan, sahabat berkata, manakala kami duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi menunjuk engkaulah penghuni surga. Tapi aku sudah 3 hari 3 malam di rumahmu, aku tengok engkau pandang biasa saja. Apa sebenarnya amal engkau yang boleh menyampaikan ke dalam surga Allah? Apa jawab dia? Amalku tak lebih tak kurang sama seperti kalian. Hanya saja sebelum tidur malam, aku sudah membersihkan hatiku. Tak ada dendam kesumat sakit hati, tak ada sumpah serapah caci maki. Aku sudah maafkan semua orang yang menganiayaku. Dari terbit matahari tadi sampailah tenggelam matahari, maka hilanglah semua, tak pernah berkesan dalam hatiku. Apa maknanya? Surga tak selamanya direbut dengan al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa illal jannah. Surga tak hanya direbut dengan membina masjid, man bana masjidan banallahu mithlahu baitan fil jannah. Siapa yang haji mabrur balasannya surga. Siapa yang mampu membina masjid maka dibangunkan istana dalam surga. Tapi ada satu lagi, dia tidak tawaf, dia tidak sa'i, dia tidak melontar jumrah, dia tidak membina masjid, tapi Nabi menjanjikan dia masuk surga. Kenapa? Qad aflaha man tazakka. Beruntung orang yang mensucikan hati. Selepas hati suci, wa dzakara asma rabbih fasalla. Setelah hati suci, barulah zakara, mengingat Allah, fasalla, barulah dia salat. Kerana salat yang berkubang dengan dendam, kesumat, hasad, dengki dan busuk hati tak memberikan kesan apa-apa dalam pribadi seorang muslim. Inilah yang susah. Sebagian manusia sekarang, kalau sahabat Nabi tadi menghilangkan dendam hasadnya sebelum tidur malam, betapa banyak manusia sekarang yang rajin salat, puasa, haji dan umrah, tapi dendam dia simpan bukan hanya sampai jam 7 malam, tapi sampai 7 keturunan. Bila aku mati nanti, maka anak cucuku sampai ke bawah, aku tak izinkan nikah dengan anak cucu keturunan Tuan Fulan. Mana boleh makcik, mana boleh puan-tuan, ini tak boleh. Biarlah aku tanggung dosa ini, aku sanggup memikulnya di akhirat. Dia sangka ini perbuatan main-main. Apa kata Nabi? Iyyakum wal hasada, takutlah kamu pada penyakit hasad. Mengapa? Fa innal hasada ya'kulul hasanat. Kerana hasad, busuk hati, dendam, kesumat memakan segala perbuatan baik. Kama ta'kulun narul hatab, sebagaimana api memakan kayu bakar. Api panas, dia memakan lalang kayu kering. Kenapa Nabi berikan permisalan kayu? Sebab di gurun pasir Makkah, Madinah susah nak tengok pokok kayu. Di tempat kita banyak pokok kayu, tapi pada masa Nabi sampai saat ini kita susah nak tengok pokok kayu. Bila ada satu pokok kayu besar, pastilah ada pipe air di bawahnya untuk menumbuhkan dia. Maka kata Nabi SAW, ada orang bersusah payah mencari kayu. Hari ini dia dapat satu batang, besok dia dapat satu ranting, besok dia dapat satu cabang, dia tumpuk sampai setinggi. Maka manakala api datang menyambar, api merubah kayu menjadi arang, arang terbakar menjadi abu, ambu dihembus angin tak bersisa, diletak di atas tapak tangan. Begitulah amal orang yang hasad. Oleh sebab itu kita sadarkan diri. Hai Tuan Abdul Somad, engkau sudah beri tazkirah, engkau sudah beri nasihat, engkau sudah salat, engkau sudah puasa, engkau sudah menuntut ilmu. Kau sangka amal kau banyak, amal yang banyak bagaikan kayu, tapi bila kau ada hasad di dalam, maka dia akan hilang bagaikan debu yang dihembus angin. Oleh sebab itu, siapa yang tahu kita ni hasad? Yang tahu hanya kita dan Allah Subhanahu wa ta'ala saja.
andailah hasad itu ditampakkan Allah dalam bentuk zahir, sesiapa yang hasad satu kali maka tumbuh tai lalat satu. Mungkin muka ni sudah hitam semua. Dan ustaz yang berwajah penuh dengan tai lalat hasad tadi memberi tajuk ceramah. Tajuk kita malam ini, bahaya hasad. Semua orang tersenyum dan berbisik, apa ni? Allah masih sayang. Bila orang dengar cakap engkau, bila orang cium tangan engkau, bila orang muliakan engkau, bukan kerana engkau mulia, tapi kerana Allah masih tutupi segala aib dan cacatmu. Sampai masanya dia akan bukakan. Yauma tublas sarair, pada hari itu dibukakan segala rahasia. Maka di antara doa kita kepada Allah, Rabbana ighfir lana, ghafara, tutupi ya Allah. Mungkin ada bekas daripada paku, tak jadi memasang lampu, tapi manakala ditutup hilang, tak tampak dia, maka engkau tutuplah hendaknya dosa kami itu. Wa kaffir anna sayyiatina, engkau tutuplah ya Allah. Tapi manakala engkau ulang balik, kami akan bukakan sebuka-bukanya sampai engkau pun malu melihat dirimu sendiri. Rabbana, ya Rabb, ya Allah, ma li hadzal kitab, mengapa buku ini la yughadiru saghiratan, tidak ada yang kecil wala kabiratan, semua yang besar illa ahsaha, semua tercatat dalam buku tulisan yang nyata. Semuanya, sekecil-kecilnya, sebesar tapak kaki semut yang hitam di atas batu yang hitam di tengah malam yang kelam, akan Allah tampakkan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, akan kau pandang dengan biji matamu terang benderang seperti memandang di tengah matahari terik yang panas. Maka pada saat itu kita pun tutupilah hasad yang ada di dalam. Saya ni Pak Ustaz Tuan Haji Abdul Samad, bagaimana menghilangkan hasad di dalam ini? Penyakit itu berbahaya, tapi ada yang lebih berbahaya. Diabetes berbahaya, tapi ada yang lebih berbahaya daripada penyakit. Apa dia? Orang yang tak sadar bahwa dia sakit. Bahayakah penyakit? Ya, semua takut. Tapi ada yang lebih dahsyat, hebat daripada itu. Orang yang tak tahu bahwa dia sakit. Maka kenali diri. Bagaimana kita tahu bahwa aku ni hasad? Mengenali diri kena hasad ada dua. Yang pertama, karahatun nikmah alal mun'ami alaih, tak senang menengok orang lain dapat nikmat. Orang lain yang dapat nikmat, kita demam 2-3 hari. Karahatun nikmah alal mun'ami alaih, engkau rasa tak senang memandang orang dapat nikmat, engkau sudah kena hasad. Tapi baru 50%. Bagaimana dia boleh menjadi komplit? Wa hubbu zawaliha, engkau ingin supaya nikmat orang itu musnah daripada dirinya. Dari hasad inilah muncul hasud, dari hasad inilah muncul ain, dari hasad inilah muncul sihir, dari hasad inilah muncul black magic, dari hasad inilah datang bomoh, dari hasad inilah semuanya. Maka kita diajarkan, wa min syarri hasidin idza hasad. Orang yang terkena penyakit itu disebut hasidin. Nama orang yang terkena itu hasad. Mohon maaf bila ada tuan bernama Tuan Hasidin. Tak ada niat nak menyindir, hanya membacakan ayat dalam Quran saja. Wa min syarri hasidin idza hasad. Mengapa mereka tak mau percaya kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kerana hasad. Kami tahu dia nabi, sebelum dia datang kami sudah bertawassul kepada Allah. Manakala Yahudi berperang dengan Bani Ghatafan, maka apa kata mereka? Allahumma inna natawassalu ilaika bijabi nabiyikal mursal, kami bertawassul kepada engkau dengan barakat nabi yang akan datang di akhir zaman, menangkanlah kami nanti. Yahudi bertawassul kepada Allah. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala allazina kafaru. Mereka Yahudi sebelum berperang mereka minta kemenangan dengan menyebut nama nabi yang terakhir. Kerana dalam kitab suci mereka
disebutkan nabi terakhir itu keturunan Ibrahim alaihissalam. Mereka salah sangka. Dia sangka dari Ibrahim beranakkan Ishak, beranakkan Yakub, beranakkan Yusuf, beranakkan Yahuza. Yusuf ada saudara kandung Yahuza, keturunan Yahuza, Yahudi, Zeus. Dia sangka daripada ini, maka dia salah menduga. Rupa-rupanya dia memang keturunan Ibrahim, tapi daripada Ismail dan bukan dari Ishak. Maka apa kata dia? Ini bukan yang kami inginkan. Kami tak ingin yang ini. Kami ingin Nabi yang Yahudi. Maka dia tak percaya kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita di Sarawak, saya di Riau, Sumatera, tak pernah mempermasalahkan Nabi itu. Dia orang Arab ke? Dia Yahudi ke? Saya tetap beriman kepada dia. Saya tak pernah marah kepada Allah. Ya Allah, aku ingin kau turunkan seorang Nabi Melayu. Tidak. Tadi kita ulang berapa kali? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kita tetap mengikut dia. Dia Arab kah? Dia Quraisy kah? Aku tak ada Arab, aku bukan Quraisy, tapi aku tak pernah permasalahkan itu. Dia putih. Nabi Muhammad SAW putih seputih-putihnya. Dari mana putihnya kulit Nabi? Dia angkat tangannya ke atas manakala dia berdoa minta hujan istisqa, naik ke atas mimbar, lengan bajunya besar, dia tarik ke atas turun ke bawah. Sahabat di bawah menengok bayadha ibtaihi, putih ketiaknya. Nabi itu saking putihnya ketiaknya pun putih. Kita pipi pun hitam. Tapi Nabi mancung. Buka kitab Syama'il Al-Muhammadiyah ditulis oleh Imam Abu Isa Ibnu Saurah At-Tirmizi. Dia juga yang menulis kitab Sunan At-Tirmizi. Elok esok kalau datang Tuan Guru Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari Al-Makki, minta bacakan kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah dari awal sampai akhir. Bagaimana kulit Nabi, bagaimana mata Nabi, bagaimana rambut Nabi, bagaimana jubah Nabi, bagaimana sorban Nabi, bagaimana tongkat Nabi, bagaimana selipar Nabi, bagaimana sifat Nabi, bagaimana senyum Nabi. Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah tak ada satu pun yang mirip dengan Abdul Somad sama sekali. Tapi kita semua berharap datang seorang yang hitam, dia peluk Nabi SAW. Kenapa engkau peluk aku? Kerana aku tidak yakin bahawa aku akan masuk surga bersama engkau. Engkau mulia, aku tak mulia. Engkau Quraisy, aku tak Quraisy. Engkau keturunan Nabi, aku bukan siapa-siapa. Tapi apa jawab Nabi? Al-mar'u ma'a man ahab. Engkau akan bersama dengan siapa yang kau cintai. Malam ini kita bersama di masjid warisan Nabi, di tempat melaksanakan sunnah Nabi, dan yang kita kaji pun hadis-hadis Nabi. Walaupun kita tak dekat, tak sesuku, tak sebangsa dengan dia, kita insya Allah bisa boleh bersama dengan dia. Amin ya rabbal alamin. Dengan apa? Al-mar'u ma'a man ahab. Orang akan bersama dengan cintanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta boleh menyampaikan kita ke dalam surga Allah. Orang kalau sudah berkata tentang cinta, maka cinta adalah rasa, dan rasa tak boleh diwakili oleh kata. Setiap kata bercerita tentang rasa, dia pasti berdusta. Apa kata seorang lelaki kepada istrinya? Adinda, aku kan nanti kau 1000 tahun lamanya. Mana ada orang hidup 1000 tahun? Apa kata istrinya? 60 tahun pun kau sudah batuk-batuk. Macam mana boleh 1000 tahun? Kerana bahasa tak boleh mewakili rasa di dalam hati. Ada seorang lelaki sudah jatuh cinta kepada seorang perempuan. Sakingkan dia cinta sampai dia gila, maka dia disebut sebagai Laila Majnun. Laila tak gila, Majnun gila. Laila dia tergila-gila kepada Laila. Sebelum zaman Nabi SAW, dia termasuk orang yang sembuh dari gilanya karena berdoa di pintu dinding Ka'bah dibawa oleh ayahnya. Dia selalu diceritakan dalam syair-syair. Suatu kali datang seorang bertanya kepada Qais. Nama dia Qais, tapi kerana dia gila kerana cinta Laila, maka dia disebut Laila Majnun. Dia gilakan Laila. Hai Qais, ya,
amid dunya turidu am laila wa ma fi tayaha, am laila turidu amid dunya wa ma fi tayaha, alaila turidu amid dunya wa ma fi tawayaha. Mana yang kau pilih, Laila atau dunia beserta isinya? Hai Qais, ya, mana yang kau pilih, Laila atau dunia beserta isinya? Apa jawab Qais? La ghubaru ni'aliha ahabbu ilayya wa ashfa libalwaha. Debu yang menempel di selipar Laila lebih aku cinta daripada dunia beserta isinya. Debu menempel di selipar Laila lebih aku cinta. Lalu ulama mengambil syair ini, bila cinta kepada wanita boleh membuat orang buta sampai tak boleh membezakan mana selipar mana muka, bagaimana dengan cinta kepada Sayyidul Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tapi orang yang belum sampai kepada tingkat cinta itu, dia hairan, mengapa anak-anak muda ni pergi ke masjid 5 kali sehari, tak bolehkah sembahyang di rumah? Engkau belum sampai pada cinta Laila, apalagi kepada cinta Al-Habibul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tak ada yang dapat menghantarkan kepada surga selain daripada mengikuti dia. Dia berkata, jangan engkau hasad. Aku bukan takut pada hasadnya, tapi aku takut pada tak mengikuti cakap dia. Sebab siapa saja yang melawan dia, semua umatku masuk surga illa man aba. Siapa itu aba? Orang yang tidak mengikuti aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qul, katakan kepada Yahudi, qul, katakan kepada Nasrani, in kuntum tuhibbunallah, kalau kamu betul-betul cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikut aku. Yahudi berkata kami cinta pada Allah, Nasrani berkata kami cintakan Allah, tapi kami tak nak ikut dia. Turun ayat, qul, katakan kepada mereka, in kuntum tuhibbunallah, kalau memang betul kalian cintakan Allah, fattabi'uni, ikutkan aku, kerana satu-satunya jalan hanya jalan dia, tiada jalan yang lain. Datang Sayyidina Umar ibn al-Khattab membawa Taurat, lembaran-lembaran Taurat dia bawa. Umar, apa yang kau bawa? Taurat. Mari kemari. Ini ya Rasulullah. Nabi ambil Taurat, Nabi koyak. Mengapa engkau koyak ya Rasulullah? Lau kana Musa hayyan, andai Musa hidup saat ini, ma wasa'ahu illa ayat tabi'ani, Musa pun ikut aku. Sedangkan Musa hidup saat ini, dia akan ikut aku, apalagi Encik Musa. Kita ikutkan dia, kita datang ke masjid rumah Allah ni kerana ikutkan dia, maka tiada jalan lain untuk hidup dalam surganya selain mengikuti dia. Maka membuang hasad di dalam hati itu pun kerana ikutkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doakan orang yang kita hasad, kita dengki itu malam, elok sebelum tidur malam sembahyang witir, usolli sunnatal witri thalatha raka'atin lillahi ta'ala. Ada 2 sahabat Nabi yang sembahyang witir sebelum tidur. Yang pertama Abu Hurairah, ausani khalili, orang yang paling aku cinta berpesan kepada aku, utira qabla naum, supaya aku witir sebelum tidur malam. Yang kedua Abu Bakrin As-Siddiq, Nabi bertanya kepada dia, ya Abu Bakrin, wahai Abu Bakar, ya, mata tutiru, bila engkau sembahyang witir? Ba'dal atamah, selepas isya. Abu Bakar terus saja witir. Ini 2 sahabat yang disebut dalam hadis. Adapun sahabat lain yang membuat, boleh jadi tapi tak disebut dalam hadis, mereka witir setelah isya sebelum tidur malam. Baik, selepas sembahyang witir, sebelum mata terpejam, doa pada Allah, ya Allah, aku bukan main sakit hati menengok sahabat jiranku yang dekat tadi, kerana ia baru saja memakai kereta baru, dan yang paling menyakitkan aku adalah dia tak lagi ucapkan salam, dia hon 2 kali, hai. Maka inilah yang membuat aku sakit hati. Panjangkan umurnya, sehatkan badannya, beri dia rezeki melimpah ruah, jadikan anaknya penghafal Al-Quran, beri dia keluarga sakinah mawaddah warahmah, masukkan dia ke dalam surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pada saat itu, dalam kitab hadis karya Imam Al-Hakim, dalam kitab Al-Mustadrak, bila engkau doakan saudaramu tanpa dia ketahui,
maka Allah kirimkan satu malaikat untuk mengaminkan doamu itu. Apa kata malaikat? Amin, kabulkan doa orang ini, walaka misluh, kau dapat yang sama macam yang kau doakan. Ustaz dah cuba kah? Sudah. Macam mana rasanya? Berat. Ya Allah, orang-orang yang selalu mengejek-ejek aku di www.youtube.com, yang selalu buatkan gambar-gambar aku, dia buat macam-macam di internet itu, ampunkan dosa dia, berikan dia kehidupan yang baik. Awal-awal mendoakan itu gigi rapat, ampunkan dosa dia, bukan main sakit hatiku lagi. Dia mesti ada proses latihan-latihan. Kata pepatah Melayu, alah boleh bisa karena biasa. Bila kita biasakan, maka lama-lama kita boleh. Sehari dua hari agak berat, lama-lama kita bayangkan wajah dia, maka itu menghilangkan hasad. Ini ajaran dari Sayyidul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita mintakan, adapun mendoakan dia di hadapan dia, itu memang ajaran. Anak dia lahir, sama-sama menikah, dulu pula kita nikah daripada dia. Kita menikah bulan 1, 9 bulan belum juga anak lahir. Dia nikah bulan 1, bulan 5 dah lahir. Sakit hati kita. Kenapa dia dulu punya anak? Kenapa dia dulu? Kenapa bukan aku? Maka saat itu kita tetap datang. Idza da'aka, bila dia jemput engkau hadir pada acara walimah akikah anak dia. Ini anak engkau, ya, barakallahu laka fil mauhub wa syakartal wahib wa ruzikta birrahu wa balagha asyuddahu. Barakallahu laka fil mauhub, semoga Allah berikan berkah pada anakmu. Wa syakartal wahib, engkau bersyukur pada dia yang memberikan anak ini. Wa ruzikta birrahu, semoga kau dapat baktinya. Wa balagha asyuddahu, semoga anak ini sampai usia dewasa. Kita doakan dia. Anak dia menikah, anak dia dengan anak kita sama-sama anak darah, sama-sama belajar di tempat yang sama, sama-sama di universiti yang sama, selalu bermain sembang di tempat yang sama. Tapi jodoh berkata lain, dia lebih dulu menikah. Orang bertanya, mengapa anak dia dulu nikah? Mengapa anak awak tak juga? Datang hasad, datang marah, datang risau. Datang, doakan dia. Barakallahu laka fil mauhub, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma, semoga Allah berikan berkah pada kalian berdua. Wa baraka alaikuma, Allah berikan berkah pada senang dan susah. Wa jama'a bainakuma fi khair, Allah satukan kalian fi khair, dalam kebaikan. Doa di hadapan dia, doa di belakang dia, mengkikiskan itu semua. Selepas ambil wudhu, minta pada Allah bersih. Muka sudah bersih, mulut gigi sudah bersih, tangan sudah suci, kepala sudah, hati belum. La ilaha illallah syarikalah, asyhadu an la ilaha illallah syarikalah, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin. 3 syarat menjadi saleh. Azan Isya. Kita akan langsungkan lagi tazkirah selepas azan Isya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Allahu Akbar.
حي على Baik, kita akan sambung tazkirah ini sampai pukul 8.15. Selepas itu kita akan bahaskan soal jawab sampai 8.45 insyaallah. Wal 'afina 'anin nas, mereka yang mampu memaafkan orang lain. Afa ya'fu, menghilangkan jejak di gurun pasir sampai tak tampak sama sekali. Gurun pasir, ada orang naik unta, kaki unta masuk ke pasir, nampak jejak. Manakala datang angin sampai tak tampak sama sekali. Itu makna maaf. Jadi kalau ada orang, awak dah maafkan dia kah? Wah, aku dah lama maafkan dia. Kenapa tadi saya tak ada tengok bersalaman? Saya memang dah maafkan dia. Tapi kalau untuk bersalaman rasanya 2-3 tahun lagi lah. Belum. Kerana maaf tak ada berkesan, berbekas sama sekali. Oleh sebab itu maka yang paling berat kata orang sembahyang. Tidak. Masjid kita ramai. Kata orang dengar tazkirah itu berat. Sebab dia mesti fokus, dia mesti dengar. Semua mata mendengar, mata memandang, telinga mendengar. Kata orang yang paling susah pergi ke Makkah sebab mesti sihat, mesti ada ilmu. Tapi kita lihat, kita pandang setiap bulan orang pergi umrah dari berbagai macam negeri. Tapi sebenarnya yang paling berat adalah membersihkan hati. Wa nafsi wa ma sawaha, demi jiwa dan penciptaannya. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, Allah berikan jalan fujur, jalan tak elok. Wa taqwaha, jalan elok. Engkau berada di simpang jalan, nak pilih mana? Nak fujur kah? Nak takwa? Qad aflaha man zakkaha, beruntunglah orang yang mensucikannya. Suci daripada hasad, suci daripada dengki, suci daripada dendam kesumat. Wa qad khaba man dassaha, merugilah orang yang mengotorinya. Air Zam-Zam dari Makkah Al-Mukarramah, cawannya kotor. Cawan kotor, segala macam kotoran masuk. Datang air Zam-Zam dari Makkah, disiramkan ke dalam cawan yang kotor. Dua-dua tak boleh dipakai. Cawan tak boleh dipakai, air Zam-Zam yang suci pun ikut menjadi kotor. Maka ulama tasawuf mengajarkan tahalli, kosongkan segala yang kotor, buang. Sampah segala sampah, bau segala bau, buang, tahalli. Hilangkan hasad, hilangkan dengki, hilangkan busuk hati, hilangkan. Setelah dia bersih, cium, masih adakah berbau? Tidak berbau, barulah tahalli. Isikan air Zam-Zam, isikan zikir, isikan ridha, isikan qanaah, isikan tawakal, isikan munajat kepada Allah.
Selepas itu barulah tajalli, Allah tampakkan rasanya. Takhalli kosong. Selepas itu tahalli, isi. Bagaimana nak merasakannya? Lam ya'rif man lam yadhuq. Siapa yang belum merasakannya, maka dia tak tahu bagaimana rasanya. Takhalli sudah, tahalli sudah. Bagaimana tajalli? Mestilah kena rasa. Bacalah doa minum air Zam-Zam. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Awak dah minum air Zam-Zam? Sudah. Bagaimana rasanya? Susah nak dihikayatkan dengan 1000 kata. Minumlah sendiri. Lam ya'rif man lam yadhuq. Maka dalam muqaddimah tafsir fi zilalil Quran yang ditulis oleh Sayyid Qutb yang mati digantung tahun 1966 oleh Gamal Abdul Nasir. Apa kata dia di muqaddimah? Al hayatu fi zilalil Quran ni'mah. Hidup di bawah naungan Al-Quran itu nikmat. La ya'rifuha illa man dhaqaha. Tiada sesiapa yang boleh merasakannya, tiada sesiapa yang boleh menceritakannya kecuali orang yang pernah merasakannya. Ustaz Somad dah sampai ke Kuching Sarawak? Sudah. Bagaimana rasanya di sana? Susah nak kuceritakan dengan kata-kata. Semua dah kupandang di sana, dari mulai kucing batu sampai kucing besi. Semua dah nampak. Aku tegak di atas hotel, aku pandang ke bawah, aku tengok sungai Sarawak, aku tengok ke bawah, nampak pokok kabu-kabu, kapas. Oleh sebab itu apa maknanya? Maka mesti dirasakan, hilangkanlah dia. Tapi Ustaz, manakala kami mendengar tazkirah pengajian di masjid, hati kami bersih. Mana kami balik ke rumah, dia balik kotor. Macam mana ni? Itu yang dikatakan sahabat kepada Nabi. Ya Rasulullah, ketika kami bersama engkau, kami rasa hati kami bersih, kami rasa dah siap masuk ke dalam surga. Tapi manakala kami balik ke rumah, dia balik kotor. Bagaimana ya Rasulullah? Apa kata Rasulullah SAW? Lau kuntum kama kuntum, andai kamu seperti itu tak berubah selamanya, la safahatkumul malaikah, malaikat akan datang turun bersalaman dengan kamu. Al imanu yazid, iman bertambah, wa yanqus, dia berkurang. Yazidu bit ta'ah, dia bertambah manakala taat bersama orang baik-baik, di tempat yang paling baik, mengkaji tajuk yang baik, iman bertambah. Bersama orang tak baik, di tempat yang tak baik, membahas tajuk yang tidak baik, dia pun berkurang. Bila kita pandang, tak ada sama sekali, no signal, dia hilang. Oleh sebab itu kita mesti kekalkan sentiasa bersama orang baik-baik. Subuh esok bersama orang baik, duha esok bersama orang baik. Esok kita ada kajian subuh, kita buat lagi bersama orang baik. Kita ada kajian duha, kita bersama orang baik. Kajian zuhur bersama dengan orang baik. Tapi sebelum zuhur saya dah bertolak ke Kuala Lumpur. Esok malam kita akan bersama dengan orang baik, Al-Mukarram Ustaz Azhar Idrus, tapi agak jauh sikit, Subang Jaya. Tapi kita boleh bersama dengan orang baik. Dulu mesti ada dalam orang baik, nampak dia di depan mata. Sekarang kita boleh bersama dengan orang baik. Di mana? Pada yang kecil ni, www.youtube.com. Saya dah lama lah tengok Ustaz Abdul Somad, tapi baru sekarang ni berjumpa. Macam mana tengok saya lama sekarang berjumpa? Kami ni jamaah alam ghaib, Pak Ustaz. Alhamdulillah, Allah bagikan kecerdasan, smart, tak hanya kepada akal manusia, sampai kepada phone pun cerdas, smartphone. Cuma kadang manusianya tak smart-smart. Phone yang cerdas, smartphone. Manusia yang cerdas, somatphone. Nama dari Asmaul Husna, nama hamba Allah yang dhaif, bukan somad. Orang Melayu selalu panggil, hai somad. Sebenarnya itu nama Allah. Nama kita sandingkan, hamba, hina, susah, miskin, tak ada apa-apa, abdun, hamba. Maka bila engkau ingin mulia, bersandinglah dengan nama yang paling mulia, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdullah, Abdul Somad.
bersanding dengan nama dia. Bismillah, dengan nama Allah, alladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Bila aku sebut nama dia, maka tiada siapapun yang dapat memudaratkan di bumi maupun di langit. Menyebut nama dia mengekalkan dalam hati, dalam zikir membersihkan. Zikir membersihkan dari segala penyakit. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi dia selalu berbisik saja, Ustaz. Alladzi waswisu fi sudurin nas. Di mana dia berbisik? Dia tak berbisik di sini. Dia tidak berbisik di sini. Alladzi waswisu fi sudur. Sudur. Ada orang Melayu bertanya ke saya, di mana dia berbisik? Fi sudur. Spoon lah. Sudur. Maka perlu belajar bahasa Arab. Sadr, satu dada. Banyak dada, sudur, dia berbisik di dada. Dada bagian mana? Di sini kah? Di sini kah? Di sini kah? Dia terletak di sini. Jantung berdegup, berdetak. Rasa sebelah kiri. Bila masih ada, bup, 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 berarti kita masih hidup. Bila dah tak ada, tak ada ke doktor? Tak ada. Tak ada lagi? Tidak. Tak ada, tak ada. Bungkus. Masa dah habis dah. Bila dia sudah keluar daripada jasad, maka tak lagi ada bisikan syaitan. Karena setan sudah bersumpah, fa bi'izzatika, demi keagunganmu ya Allah, la ughwiyannahum, aku akan sentiasa berbisik-bisik di hati mereka, madamat arwahuhum fi ajsadihim, selama roh bersemayam dalam jasad. Jadi bila ada orang berkata, Ustaz Abdul Somad, aku rasa-rasa dah tak ada lagi berbisik-bisik, berarti roh dah keluar daripada jasad. Selama dia ada di dalam, kita hanya disuruh melawan. Bila dia datang berbisik, kenapa dia lebih baik, kenapa dia lebih kaya, kenapa dia lebih hebat, kenapa dia lebih handsome, kenapa dia lebih, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, agak panjang sikit, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lebih panjang, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'adika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya. Aku datang membawa nikmat engkau, nikmat telinga, nikmat mata, nikmat hati, nikmat jantung, nikmat otak. Aku bawa nikmat engkau. Wa abu'u bi dzambi, tapi aku bawa dosa. Aku datang menghadap engkau bawa nikmat, tapi aku tak datang bawa ibadah, aku tak datang bawa pahala. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli, ampunkan dosaku. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tak ada yang dapat memberikan ampunan kecuali engkau ya Allah. Pada saat meleleh air mata di tengah malam, itulah yang dijanjikan Nabi. Sab'atun, ada 7 manusia, la yuzilluhumullah fi zillihi, dia akan diberikan naungan yauma la zilla illa zilluh, pada saat matahari sejengkal dari nasiyah, ubun-ubun kepala. Saat itu tak ada tempat bernaung. Tempat bernaung ini akan tercabut. Wa takunul jibalu kal'idnil mawfus. Pada saat itu gunung-gunung, bukit-bukit seperti bulu kambing yang dihembus angin. Orang Arab ingin membuat baju supaya tak sejuk di musim dingin, maka dia buatkan baju dari bulu kambing. Dia cukur bulu kambing banyak-banyak, dia letak di atas tikar. Lepas itu datang angin bertiup kencang, letakkan bulu kambing. Wa takunul jibalu kal'ihnil manfush. Bila ada orang yang sombong, bangga, takbur, ambil bulu kambing, letak, hembus ke wajah dia. Apa ni? Wa takunul jibalu kal'ihnil manfush. Engkau tak ada apa-apanya. Sedangkan bukit-bukit yang besar itu macam bulu kambing dihembus angin. Apalagi lah manusia. Sungguh engkau macam katak dalam tempurung. Kau sangka kau paling besar, manakala tempurung dibuka kau tampak lembu ternyata lebih besar. Lepas itu kau pun meletup mati dalam perasaan besar, takabur, takabur. Orang yang hasad susah dia nak masuk surga. Sebab apa? Sebab dulu ada yang pernah di surga keluar daripada surga disebabkan
hasad. Adam alaihissalam keluar dari surga kan disebabkan sombong, ustaz. Sebelum sombong ada hasad. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam. Hai seluruh malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Fasajadu, semua bersujud, illa iblis, kecuali iblis. Ma mana'aka alla tasjuda li Adam? Kenapa tak nak sujud pada Adam? Kenapa tak sujud pada Adam? Hasad. Dia makhluk yang baru. Dia makhluk daripada tanah. Tanah sifatnya di bawah tapak kaki, warnanya hitam busuk dan bau. Sedangkan aku daripada api. Api naik ke atas menyala merah. Kenapa malaikat sujud pada dia? Kenapa tidak pada aku? Bangkit hasadnya. Maka yang pertama kali hasad adalah iblis. Maka siapa manusia yang ada hasad, sikit banyak menetes darah iblis dalam dirinya, dan Allah haramkan dia masuk surga. Innallaha la yadkhulul jannah, tiada masuk surga, man kana fi qalbihi, sesiapa sahaja yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong sebesar biji sawi. Manakala saya bersalaman dengan anak kecil tadi datang, dia cium tangan, oh anakku, kau belum ada dosa nak. Abdul Somad 40 tahun sudah bergelimang dosa. Nampak tuan yang sudah tua, oh pak cik, engkau sudah tua pak cik, amal engkau banyak, aku belum tentu umurku sampai macam engkau. Sudah banyak jamaah yang menengok, ustaz sakit kah? Ustaz sehat kah? Dia kirim pesan message, mudah-mudahan panjang umur ya ustaz. Tampak orang kafir, hari ini kau kafir, tapi kalau Allah bagi hidayah, esok hari kau boleh masuk Islam, kau bersyahadat dan kau bersih daripada dosa. Maka manakala kita memandang diri bergelimang dosa, lebih baik daripada menyangka diri penghuni surga. Bila kau sangka kau penghuni surga, yang lain adalah penghuni neraka. Yang masuk surga itu hanya 3 sahaja, aku, istriku, guruku. Lain daripada itu neraka jahanam tempatnya. Siapa engkau? Maka minta kepada Allah. Sungguh cerdik dan cerdas doa yang dia panjatkan. Ilahi lastulil firdausi ahla, aku tak layak menjadi masuk surga. Wala qawa 'alan naril jahimi, tapi aku tak kuat pula nak masuk neraka. Ya Allah, aku ingin nak masuk surga, tapi aku tak layak, amalku tak banyak. Kalau begitu masuk neraka lah. Masuk neraka pun aku tak kuat. Jadi kau nak di mana? Malu-malu dia katakan, masuk surga di tepi-tepi pun tak apalah. Idza sa'altumullah, kalau kau minta pada Allah, fas'aluhul firdaus, mintalah surga firdaus. Dan kalau minta, jangan minta engkau diri saja, mintalah berjamaah. Ada seorang Arab Badui. Orang Arab Badui ini dia tak nak orang lain. Dia kata berdoa, Allahumma rahamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahada. Ya Allah, rahmati aku dan Muhammad, tapi kami berdua sahaja, yang lain jangan. Kata Nabi, kalau kau berdoa jangan macam itu, doakanlah yang lain. Maka kita pun berdoa, Rabbana ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sampai-sampai kawan sudah mati pun, sampai-sampai dia tak kenal siapa dia, siapa kita pun, kita tetap doakan dia. Kita tak, ini bukan anakku, ini bukan saudaraku, ini siapa, tapi kita tetap doakan dia. Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahul mustaqdimin wal mustakhirin, nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Doa manakala lalu dikubur. Dia dah mati lama dah dan makan cacing tanah, tapi kita tetap doakan dia. Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin, keselamatan bagi kamu semua wahai penghuni kubur. Wa inna insyaallah bikum lahiqun, insyaallah kami akan menyusul kamu belakangan. Nas'alullah lana wa lakumul afiyah, kami memohon kami dan kamu semuanya dapat kebajikan. Orang Islam tak pernah kira suku dia apa, dia datang daripada mana, selama dia bersyahadat maka kita doakan walaupun dia dah mati. Maka salam ada 3. Salam pertama wajib dijawab, salam kedua tak boleh dijawab, salam ketiga kita pun tak ingin mendengar jawabannya.
Salam pertama tadi semua menjawab salam saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua menjawab. Salam yang kedua tak boleh dijawab. Salam tuan imam masa sembahyang tadi. Assalamualaikum warahmatullahi. Takkan kita jawab Waalaikumsalam Pak Imam. Salam yang ketiga kita pun tak ingin mendengar jawaban dia. Itulah manakala kita lalu di kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Bila dia jawab Waalaikumsalam, mungkin saya takkan mampu bagi tazkirah malam ini, tapi kita tetap ingin. Dan hebatnya orang beriman, manakala Allah suruh dia masuk surga, salamun qawlam min rabbir rahim, selamat untuk kamu dari Allah kerana kamu masuk surga. Wasiqal ladzina taqaw ilal jannati zuwara, manakala orang-orang yang takwa itu dibawa masuk ke surga, lalu dibukakan pintu surga, apa kata malaikat? Salamun alaikum, keselamatan untuk kamu, tibatum, kamu sudah buat baik, fadkhuluha, masuklah, khalidin, kekal selamanya. Tapi mereka tak mahu masuk. Apa tak masuk lagi? Apa tunggu lagi? Apa kata mereka? Ada sahabat kami yang sama-sama satu kajian dulu, yang sama-sama satu masjid dulu, yang sama-sama satu jamaah dulu, yang sama-sama ambil gambar selfie dulu. Tapi sekarang tampaknya dia tak ada bersama kami. Di mana dia? Rupanya dia naik penerbangan yang tidak, tapi penerbangan tak direct, dia transit dulu. Mana dia? Dia berada di dalam neraka kerana dosa-dosanya. Maka mereka meminta kepada Allah, kami rasa tak selesa kalau masuk ke dalam surga tanpa saudara sahabat kami itu ya Allah. Maka apa kata Allah? Inilah syafaat orang beriman, cari dia di dalam neraka, Allah jagakan tubuh dia tak terkena api neraka. Bila ada iman saudaramu itu walaupun sebesar biji sawi, selamatkan dia, masukkan dia ke dalam surga. Itulah syafaat orang-orang beriman. Jamaah datang pada saya, Ustaz Abdul Somad, iya, pandang wajah saya baik-baik. Untuk apa? Bila nanti Ustaz nak masuk ke dalam syurga dan Ustaz tak tampak wajah ini di sana, tolong cari aku dalam neraka. Lepas itu saya pegang tangan dia, saya katakan, pandang juga wajahku elok-elok. Bila engkau masuk duluan dan tak ada wajahku di sana, kau cari juga aku di sana. Sebab merasa diri penghuni neraka lebih baik daripada merasa diri penghuni surga. Bukan aku Ustaz, datang jamaah, tolong Ustaz, bila nanti kau tampak wajahku tak ada, carilah aku. InsyaAllah aku akan cari engkau nanti. Engkau siapa? Siapa jamin kau? Memanglah semua umat ni masuk ke dalam surga. Kullu ummati yadkhuluna al-jannah, man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Sesiapa sahaja yang berkata la ilaha illallah masuk surga. Wa in zana wa in saraq, bagaimana dia berzina, bagaimana kalau dia mencuri, wa in zana wa in saraq, mencuri berzina, dia tetap masuk surga. Oh, sedapnya orang Islam. Berzina masuk surga, mencuri masuk surga, ya. Masuknya bila? Ada yang masuk direct, tapi ada yang masuk menunggu lama. Sudahlah nak masuk, delay pula. Oleh sebab itu maka minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita minta tu tiga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Cukupkah? Tak. Ada yang ketiga, wa qina adzabannar. Kerana semua umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti fil akhirati hasanah, kerana ia masuk surga. Jangan minta masuk surga kerana semua umat Muhammad masuk surga, tapi mintalah selamat dari neraka kerana tiada jaminan bahawa engkau selamat dari api neraka. Bukan hadis Nabi, ungkapan seorang ulama. Kita tetap minta masuk surga, kita pun minta jauh dari neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. 4 sudut Ka'bah. Sudut Hajar Aswad, sudut Rukun Yamani. Dari Hajar Aswad, pertama dia kata subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Manakala sampai di Rukun Yamani, berubah doa.
Rabbana atina fid dunya hasanah. 70.000 malaikat mengaminkan dari rukun Yamani sampai ke Hajar Aswad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah. Tapi ada pula seorang jamaah haji, dia baca lain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati Fatimah. Apa awak baca Fatimah? Rupa bini dia 2 orang. Yang pertama Hasanah, yang kedua Fatimah. Takkan aku sebut 2 kali Hasanah, mengamuklah Fatimah. True story, kisah nyata. Masa saya berangkat haji tahun 1992 bulan Mei, masa itu ada pembimbing mengatakan, eloklah baca sebab ada jamaah yang tak betul. Maknanya apa? Kita berdoa tapi kita fahami doa ni baik-baik. Tuan imam berdoa, kita dengar baik-baik, kerana kita menumpang doa kabul disebabkan lidah orang lain. La yajtami' mala'un, sekelompok orang berkumpul, fayada'u ba'duhum, berdoa satu orang, wa yu'amminuhum sa'iruhum, yang lain mengaminkan, illa ajabahumullah, Allah mengabulkan doa mereka. Beramai-ramai yang berdoa satu orang, yang lain hanya amin, amin, amin. Kenapa engkau kuat betul? Lama betul dia berhenti. Amin, kabulkan doa kami ya Allah. Yang berdoa Nabi Musa. Nabi Musa yang berdoa, selamatkan kami nanti ya Allah daripada Fir'aun, selamatkan daripada Laut Merah. Yang mengaminkan Nabi Harun alaihissalam. Maka kata Allah dalam Quran, qad ujibat da'watukuma, doa kamu berdua dikabulkan Allah. Yang berdoa satu orang, Musa. Harun hanya mengaminkan amin, amin, amin. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dimuliakan Allah, setelah bersih hati diisilah dengan banyak-banyak salat. Amal yang kedua, man shalla isnatai asyarata raka'ah, sesiapa yang sembahyang 12 rakaat, fil yaumi wal lailah, sehari semalam, bunya lahu bihinna baitun fil jannah, maka dibinakan untuk dia satu tempat di dalam surga. Ini adilnya Allah bagi orang yang tak mampu membina masjid. Hadis riwayat Utsman bin Affan, man bana masjidan, sesiapa yang membina masjid, banallah mithlahu baitan fil jannah, Allah binakan untuk dia satu rumah seperti itu dalam surga. Tapi bagi kami yang susah ni, bagaimana Tuan Guru? Bagaimana kami nak punya tempat di surga? Sabar. Man shalla isnatai asyrata raka'ah, sesiapa yang sembahyang 12 rakaat, fil yaumi wal lailah, dari pagi hingga malam, bunya lahu bihinna baitun fil jannah, dibangunkan, dibinakan satu tempat di surga. Dalam Sunan Tirmizi disebutkan apa yang 12 rakaat itu. 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. 12 rakaat. 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. 12 rakaat. Bagaimana dengan 4 rakaat sebelum zuhur tadi? Apakah satu salam kah? Salatul laili wan nahari mathna mathna. 2 rakaat satu salam, 2 rakaat satu salam. Usalli sunnataz zuhri rak'ataini qabliyatan. Ada sebagian manusia, dia masuk ke dalam masjid, dia duduk saja. Awak tak tahiyatul masjid kah? Ah, itu kan sunat, dilakukan berpahala, tak dibuat tak apa-apa. Awak tak qabliyah, itu kan sunat, dilakukan berpahala, tak dibuat tak apa-apa. Inilah yang membuat orang tak sembahyang sunat. Maka kita mesti ubah, kita mesti rubah suai balik. Bagaimana ini? Ini sembahyang sunat, dilakukan berpahala, bila tidak dilakukan boleh jadi menjadi apa-apa. Maka kita akan bersemangat memperbanyak sembahyang-sembahyang sunat. Tapi bila tengok amal ni, pandangnya ke atas, jangan pandang ke bawah. Pandanglah ulama yang sembahyang sunatnya tak berhenti. Pandanglah Imam As-Sajjad, sajadah, sujud. Sajjad, dia banyak sujud. Sujud, sujud, sujud. Sehari semalam 1000 kali sujud.
Siapa nama dia? Ali. Nama datuk dia Ali. Ali punya anak Husain. Husain punya anak Ali. Tentu orang Ali yang mana? Ke Ali satu ke Ali dua? Maka untuk membezakan nama cucu dengan datuk, datuk dia Sayyidina Ali, ayah dia Sayyidina Al-Husain, maka cucu ini Ali juga, maka nama dia bergelar Zainal Abidin. Zainal, perhiasan, Abidin, orang ahli ibadat, As-Sajjad, kerana banyak sujud. Jadi kalau kita bandingkan diri kita dengan orang yang banyak sujud ini, tentulah sujud kita itu tak ada apa-apanya. Tapi bila kita bandingkan dengan orang yang hanya tak pernah solat, awak kenapa tak solat qabliyah? Alhamdulillah aku dah sembahyang, kawanku tak sembahyang sama sekali. Kita dah salah memandang. Sampai akhir kaji pukul 8.15. Kita ada 30 minit sampai 8.45. Saya akan jawabkan soalan-soalan yang boleh saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, saya akan bawa balik. Nanti saya akan jawab dalam bentuk tulisan di blog www.somatmorocco.blogspot.com. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum.